Murigereria abamenyi kuru ase Kenyoro Kenya Nsiongo igotoka ase sublocation ya Gekonge ward ya Bokeira ibunge ya North Mugirango county ya Nyamira nigo bono batwara igikaro kya bunge la mwananchi asense meyo erikoringoria obokoreri bwa baraibabo abaigone gati ya magendero hari banyare koba bagwikirania ase banyare koba bakomochia abarayabo asokobata ugotabaenekeria amagendero ao ane mono okobekwa westima eyo hekerobo igo bamochirie hegati ya abaraibande asogotaenekia kore machipa bakoragwo no murayobo Amos Maraga nigo bono abamenyi abo baereire emechando bagwetera buna banyare koba bagusaba abarayabo baenekie kobeka amagendero ribagaria bosio muri kito Steven Nyariki namange igurekerero kia abantu banyansi ongorogoro gaiga transformer teyo igo mwesimi wa nyamukando nsi esore eketari gendo togugusaba egwachitege kongero goraoga okabatengo baletero transformer inseje wikia yemo twakoire ondo request Kenya Power rugorogari babaletere transformer ga naende tuira nega twakikise transformer ya chire ekita igendo togusaba omweshimiwa ebirere bitika bibigo ikere bya abantu banyansiongo mbakomenya musunte ime naende bagete kura buna bakiomanga bagete na barabwe kureri bagetari nero yagetuge konge obabekera omorero enyagetari rugoroga eretwa maliogo gavana ngwaronchi amaliogo kwani kwa yakorera magwago senekere nyogo igeti osene chigari kwa igorete tuga okaronchi chipox bareterwa maliogo rugoroga igakonya bangi na babagotire batabwati magoro bagutarira igaga muntu nteto njeno mwamsie omwamsie ntwa wakirite kura buya tukakwakera bona na bonge buna tata ubende kushikurekera umuntu lakini bona ndo isakori no amangana matanga onyagocha noromo chango onyagotoma lakini sobo maate amatanga no agotoka amatanga karabere sobo no agotoka agokora kire gintu lakini rogoroga igapa gwete chinseme chiarari chia nyansiongo bono na kinkomenya ebarateyo nyagetari teyo esitima teyo bono mbotaka kiomoro chengo ikaranzira osomo jumbe naende egento ngera giatosumbuire abantu bagekongerera bakanire sero 200 bagotanga eyuenge no gotara na magendera abo mubuko baki kware gwancha obakora magendero tigako basiringi 200 bakanire 200 kurukwa kabaete njigo tokonya esimane yo mwa mupio koro kunyamuko tai babangina gusera bagaka bona agateba munangoletale ni transformer abekera abangine ni estima gotirimbo kabantu bonsi pie Kenyoro gya nyansiongo ke konge ngima ntorarora mete torore mete gochikio manga mate gotirimbo ke kobe kuchistima totebana na kie miaka bane ya elire atwebete gosabano ncheri swali ndakobolie omugavana igoro ya Chinyagetari enyagetari yaito kemunchugururugora ngokolere ngoigorwere lakini neba abanyagetari bagocha no ensa ine ambapo ineni office ya government obwente goswa saa moja